Kwrwi gwnang siya, mas ma rwnai, loan mukup khaina muchung khe sak sak bithi chai thwidi, haikhe se loan mukup wngnai hwnwi sajago Bandhan Master tei Bandhan Bank Manager rok bai kamini bukhuk song patikha Khowai Kalyanpur amchaio. Bandhan loan najak Tiprajwk song tabuk belaino jwngjalo kwlaijak. Lockdown ni jorao taltham jora twi kisti najak glak hwnwi RBI ni bwkhaktwi saklaijak tongmani. Phiya taltham kaya sinino Bandhan Master rok kamio habwi habwi nok nogo thangwi loan najak rokno rang sana chengkha Khowai Hangkor Kalyanpur RD Block Rambabu Panchayat Umesh kamio. Nok nogo habwi Bandhan Master rok phan phunugwi sal brumno tekto rwio rang rwdi hwnwi. Rwyasak kutulya. Samung humung kwrwi, kwrwini jorao sal brum Bandhan Master rok bai tekto rwjakmano sowi manjakliya kamini bukhuk song, haini bai khorang ma tisaka. Thwina nangkhe thwisinai, taile loan sui maliya, haini bai hasteni montri okra Biplab Kumar Debno jetikhe phano kwrwi rokno khairogwi loan mukup khaijadi hwnwi kwlai tonglaio tabuk. Biroja Debbarma. Kami khai Umesh Para. Block. Block khai Kalyanpur RD block tei Poschim Kunjubon ADC village. So tini Chwng khai Bandhan ni kaisa srojontrona tei Ujjibon tei Asha tei onyanyo loan tongo, dui tinta loan tongo, char pasta loan tongo. Kai Bandhan mo je lockdown 3 mas himani, borok 3 mas kaya sanino, 2 mas kaya sanino phaiwi chwngno rang san paikha. San paikhai chwng to kam kaj maya, jotono obab kwrwi gorib mamang chini oro khai to, hwnkhe abono rohor maya ko chwng suya bo hinya. Chwng lockdown paiwi suwano himani protik buiso baro khaino phaio. Hwnkhe olo khai iko 11 tarik go wngko phaikha, manager phaiwi kudi kwlangkha. Norok tangwi mukup sankai bithi chai thwibaidi, norok thwikhai se mukup wngnani. Nok tang norok atwi bo thwi maya hinwi hino. Hwnkhe baksa borokno loan rina hinwi rang recovery khairiwi chini group nino khoroksa Sunu Malano borok iko thanai buiso baro rang rinani kok. Aboni bagwino chwng to kwrwi sui maya, tai Ujjibon bo master nogo nogo phaio daily no. Phaiwi rang nango hwnwi je kusu kutulya, kusu kutulya, rang kwrwi kho, horano chwng hosi hodi, hosi hodi, hosi hodi, tei saisi maliya. Hwnkhe ang salsa hinkha, nwng orono sapung tongsidi, ta kutuldi. Ang police no phano phone khai risinai, chwng bwswk jala khai tong maliya hwnwi ma saka. Tabuk hwnkhe chwng mo loan no chwng tai suna bo moton liya, sui bo maliya, jotono gorib, hwnkhe chwng chini rajyoni chalok tongnai Mukhyamantri Biplab Kumar Deb ni thani chwng kaisa koimung rio, chwngno o loan no je sakai phano mukup khaithun hwnwi chwng bono onurodh khaiwi khubo khulumbo. Oboni bagwi tai andolon kotor ma khailai sinai, abo jodi khaiya hwnkhe. Hwnkhe chwngno manager je thwidi hin sai kwlangmani chwng thwina se nanglai sinai. Thwinani no nang tongkha. Chwng somni si sanjago, somni si sanjago hwnkhe. Tamo khai rina rang kwrwini jorao sanjagwi naidi borok bwtwi thang. Ang khai semano operation khaina bagwi 1,30,000 mana kha. Hwnkhe aboni 1,600 ani rin sujakha. Hwnkhe abono ang kam bo khai maya, sori bo hamchuya kho, 1 bosor se kaya kho, wngko semani, wngko August ni 1 tarik o operation khaimani pathor gall bladder wngwi. Hwnkhe kam bo khai maya, rega bo ano khai riya, ha tanwi rwkai maya hwnwi. Hwnkhe sui maya wng tongkha ta. Aboni bagwi. বন্ধন চালাইতে পারছি না, আমি কাজকর্ম করতে পারছি না। এখন লকডাউনের সময় আমার এই বিপ্লব দেবরে আমি অনুরোধ চাইছি, আমার এই লোনটা মুকুব করে দিবা লাগে। আমি তো গরিব মানুষ, এখন কাজকর্ম করতে পারি না। আমি তো আগে তো দাড়ি বানিয়ে খাই গরিব মানুষ, এই দাড়ি তো আগে 100 টাকা বেচতে পারে, এখন তো মাত্র 70 টাকা বেচতে পারে। এটা লাগে আমি এই লোন তো দিতে পারছি না, এটা লাগে আমি মুকুব চাইছি। যদি মুকুব না করলে আমি আর আন্দোলন করান লাগবো। হ্যাঁ, সবাই মিলে, সবাই মিলে। Bandhan master rok bujiyani bagwi kamini bukhuk song tabuk thwina phasing uansukjak, biyal bigra chajak, samung humung kwrwini jorao bahai khe ajiwi loan sunai, nangkhe choba khainai, thwiya nangkhe thwisinai, tobo loan sui maliya hwnwi yak chabwi haphangno koiwi tongo loan mukup khaijadi hwnwi.